Salludu a totus, seu sempri Antonella e seu oi puru cun 'osatrus po si chistionai de bestiris, bestireddus, trastus e trastixeddus. Tandus innoi, cumenti bieis, ci tengiu giai u' bellu giassixeddu de arroba de s'ammostai. E tandus de innui cumentzu? Cumentzu de cudda magliettedda chi est inguni, poita ca s'apu agatau custa bella magliettedda chi est de grandu moda. Tandus in custus ùrtimus annus meda ma meda bestiris, capotus, 'unneddas funt stètius fatus u' pagheddeddu diaici cun custa moda chi ammesturat e s'arroba, infatis apu costumau a fai biri fintzas Atras cosas fatas diaici totu pagheddeddu ammesturadas, totu inciaspiadas, cun d'una arroba de una arratza, una arroba de s'atra, butonis mannus, colloraus, prima is butonis depiant essiri totus ugualis s'unu cun s'atru, invecis immoi, po nai, in d'u' 'estiri podeus agatai fintzas e cuatru cincu butonis diversus in is capotus aici totu. E tandus custa magliettedda deu si dd'apu pigada po si dd'ammostai, poita est propriu unu esempiu de custa moda chi s'usat meda. Tandus bieis sa magliettedda a collo alto, innoi ci portat su collo alto chi ogna tanti ci arruit da parti a s'atra, circu de si ddu sistemai diaici non si strubbat. Cumenti est fata? Bieis est una magliettedda de cotoni, no, cotoni u' pagheddeddu ammisturau, abarrat elasticizada e quindi andat benissimu, poita ca aderit a su corpus eccetera eccetera totu cussas cosas ddas scieus e quindi apitzus podeis ponni fintzas una bella giachettedda chi seis friorosus o dighinò una bella maglia asuta e abarrai beni imbussaus. Ma cumenti est fata? Sa cosa interessanti de custa magliettedda, castiai, est cumenti totu portat Totu custas cosas apicigadas, dd'eus a nai. Immoi deu m'acostiu aici de acanta si fatzu biri u' pagheddeddu, bieis cumenti totu est fata, funt tundixeddus de arroba, bieis, postus unu in pitzu de s'atru e ognunu est de colori divressu, bieis. Innoi ci nd'at unu po nai nieddu e in pitzu portat un'atru tundixeddu prus piticu colori arangiu e poi un'atru prus piticu ancora viola e poi cussus strass, eus a nai, cussas cosas luxentis cun d'una perlinedda posta in pitzus. Bieis e poi cun custu ant fatu custa specie de giogu, una specie de spirale innoi chi poi sighit diaici. E custu guarrit medissimu sa maglietta. Tandu custa est una magliettedda chi si podeis scirutai totu s'ierru cun d'una bella maglia asuta o cun d'una bella giachinedda o dighinò fintzas cumenti arribat su 'eranu sentza de nudda in pitzus, candu mancai cumentzat a ciai u' pagheddeddu de basca e però ancora no podeus andai a maiga crutza. I est torra a nai de grandu de grandu moda custu tipu de de guarnitzioni, eus a nai, chi si portat ne is bestiris. Cun ita dda podeus ponni? Immoi deu innoi ci tengiu u' pagheddeddu de arroba po s'ammostai cumenti tecoi no totu dda podeus po nai sistemai. Sa primu cosa est custus cratzoneddus chi funt nieddus, castiai, cratzoneddus nieddus funt de cussus bruginus elasticizaus, bieis, cumenti si portant meda, chi abarrant u' pagheddeddu a tipu de fustagnu e chi andant benissimu, poita bieis innoi tandus su brugineddu abarrat nieddu e innoi bieis ca ci portaus totu is colloris in custu ciricus no, innoi nci at meda fintzas nieddu e andat benissimu, castiau u' pagheddeddu, poi s'arrubiu cun su nieddu est perfetu e seis a postu. E custu est, certu, u' tipu de de 'estimentu, eus a nai, chi si podeit ponni trancuillamenti su mengianu chi depeis andai a iscola, poita custa est magliettedda chi trancuillamenti podit portai una piciochedda fintzas de dexessexi annus, ma po nai fintzas una femina manna de coranta, dipendit sempri. cumenti e cantu una est giovanili. E tandus, cun d'una pariga de cratzoneddus de aici, si ddu podeis portai po andai a iscola, o deghinò po andai a traballai chi seis in d'uficiu o po atras cosas, commissionis, e est unu de cussus trastus chi poi si podeis lassai fintzas a meria chi depeis bessiri, eccu. E custu est unu abbigliamentu comodu però insomma unu pagheddeddu a sa moda. Ita un'atru si ddu podeus ponni? Si ddu podeus ponni fintzas, castiau unu pagheddeddu, cun d'una pariga de bruginus normalis, bruginus cumenti custus, Po fai unu esempiu si ddus ammostu, brugineddu semplici semplici, chentza de nudda de castiai, de de no sciri cumenti, custu est unu pagheddeddu chi essit a zampettedda, no est propriu zampa, dd'eus a nai, a zampitedda di elefanti, poita no est chi siat meda meda, però bieis innoi comunque si biri ca portat una specie de sgaiadura e su cratzoni abarrat prus prus larghixeddu a s'acabu e funt elasticizaus, torru a nai, ormai si portant medissimu poita funt prus comodus e Bieis una magliettedda cumenti custa cun is bruginus andat beni aici totu i est perfetta. Praticamenti aici totu seis a postu totu sa dia e bestidas diaici seis a postu de a mengianu finzas a meria, chi si incapitat de essiri finzas cun is bruginus su mengianu andai a traballai a meria depeis sighiri a abarrai foras de 'omu, diaici seis a postu, no acudeis a torrai a domu a si cambiai, no sutzedit nudda, seis a postu aici totu chi mancai depeis sighiri a abarrai in giru o dichinò, comunque est unu modu de si 'estiri comodu, poita su jeans elasticizau no stringit eccetera eccetera e sa magliettedda puru aderit beni, no si 'onat fastidiu e tandus Poita depeus pentzai fintzas a custu, no? Cumenti essi rafinadas e a sa moda, però depeus comunque andai a traballai, depeus fai sa spesa e totu custas cosas e tandus si srebit, a meno che no siaus sennoras mannas, si srebit a essiri comunque comodas e beni imbussadas. Tandus, a propositu di essiri beni imbussadas, ita si podeus ponni in pitzus? De custa bella magliettedda e deu apu pentzau de s'abbinai custa giachixedda chi est di finta pelle, custa no est peddi vera poita ca nc'at mancai meda genti chi est vegetariana, vegana e tandus custa cosa influit no sceti in pitzus de su chi unu papat, ma fintzas de su chi si ponit in pitzus, e poita mancai nc'at genti meda chi no agradessit a si ponniri in pitzus peddi de animalis, e tando deu ammostu cosas chi andant beni po chini no ndi ddi importat nudda, ma fintzas po chini invecis tenit custa sensibilidadi e no dd'agradessit e ddi 'onat fastidiu. Tandus, immoi Si usat medissimu e seus sempri rafinadas e a sa moda, mancai si pongiamus una cosa aici de finta pelle, naroa. Custu est a trassa de bellu giubotteddu, castiai comente bellixeddu, innoi portat, castiai cumenti est est fatu, no? Poita serrat innoi e poi sighit cun custa bella, eh? Comente est fatu belle bei bei in tundu, no? Est meda armoniosu, bieis, e poi serrat innoi. Ma sa cosa bellixedda de custa giachina est ca portat custu collettu totu cun s'elasticu, Custu collettu cun s'elasticu 'olit nai ca serrat beni beni fintzas a su tzugu, no? E cun s'elasticu stringit fintzas a candu a nosu si srebit, i est Una cosa chi srebit meda candu seus in mesu de su frius o in d'unu logu innui fait bentu meda o mancai chi andais fintzas in bicicleta po fai calincuna commissioni o dichinò in motorinu. Custu est unu giubboteddu chi po nai andat benissimu fintzas po custu poita ca su 'entu no si intrat. E poi abarrat bellixeddu beni sagomau poita castiai innoi per parti Cumenti portat custa, bieis, portat custu cun d'u cun d'una fascetedda E 'osatrus podeis arregullai cantu ddu stringi, abetai ca poi ddu serru e si ddu fatzu biri, cantu ddu stringi o cantu ddu tenit largu, bieis, bieis cumenti eccu qua, castiai, si ndi fatzu biri, eccu, bieis, innoi podeis fai una specie de pensa 'osatrus cun custa specie de de listarella eus a nai, bieis innoi est scappa, innoi est scappa, castiai, bieis cumenti est fatu, 'osatrus ci ddu intrais cumenti in custu e ddu stringeis. Custu si permitit de s'agomai sa giaca, de si dda stringi, no, a a is costaus, poita a s'acabu custu risultat no giai a cad'e palas ma a costau, e tando 'osatrus si dda podeis stringi u' paghiteddu innoi in su in su sintzu e ddas agomais. E tando diaici teneus una giachitedda chi po dda tenni no eus bociu, no ant 'ociu nisciunu animali, però Si srebit candu proit, candu fait bentu e candu fait frius e a su propriu tempus si permitit di essiri feminilis poita insoma una cositedda totu diaici sagomada abarrat fintzas gratziosedda in pitzus e poi eccu cumenti est totu tallada est unu pagheddeddu particolari eus a nai. Innoi ci portat custa bella busciacas chi funt busciacas po diaveras no funt fintas e poi ndi portat un'antra pariga innoi diaici a tipu giubbottu, quindi castiai, est una giacca chi est unu ammesturu tra una giacca e unu giubbotteddu, e custa est meda ma meda po nai bellixedda. E cumenti si torrat a nai, chi nosu si dda poneus po nai cun d'una magliettedda diaici, castiai cumenti ci sta beni, ci stat benissimu, ci sta benissimu, castiai. E ddi podeus atonai trancuillamenti, scusai mia no is cosas listinant, ddi podeus atonai trancuillamenti una pariga de bruginus, cumenti a custus, po si fai s'esempiu, castiai, una pariga de bruginus, o dichinò una pariga de cratzonis nieddus, cumenti cussu chi s'apu fatu biri prima, castiai, cumenti ci istant beni, bieis? E ndi torraus a pigai cun sa giaca su nieddu de de is cratzonis e de is dischixeddus chi portat custu tundieddus chi portat custa magliettedda, chi cancunu nieddu nc'est. Tandus, custu fut po si fai unu esempiu, ma chi nosu po nai sa giaca niedda non si praxit, e dd'agataus tropu scura e aici totu no si andant beni is cratzonis nieddus e 'oleus calincuna cosa de prus craru, sigumenti innoi, cumenti s'apu nau prima e cumenti si fatzu biri, cussus tundixeddus funt de ogna colori e cussu si permitit de atonai custa magliettedda chi mancai siat arrubia iat a podi andai beni sceti in teoria cun is cosas chi andant beni cun s'arrubiu E invecias cun custus tundireddus nosu dda podeus atonai fintzas cun atra cosa prus colorada. Tandus, chi 'oleis una cosa prus colorada, podeis lassai trancuillamenti is bruginus ca andant sempri beni, insoma, ca funt alligrixeddus e no funt nieddus, e poi, po nai, si dda podeis ponni cun d'una giachixedda a tipu custa, chi est una giachitedda, una giacca a vento, propriu custa, chi est chentze mànigas, bieis, est però beni imbutia, bieis cumenti est totu beni imbutia, ci portat a cad'e ananti custa duas bella busciacheddas totu spiritoseddas cun custu butonis, castiai, mi faint tropu arriri, poita ca portat custu butonis a tipu elasticu, cioè a tipu, est propriu elasticu, no, nc'at unu bellu arrogu de elasticu cun custu butoni e serrant diaici, bieis, innoi puru ndi portat unu e custu si permitit de stringi sa maiga chi si srebit, bieis, deu ddu tiru e innoi si stringit u' pagheddu, si frungit, aici totu in custa parti, bieis cumenti si frungit u' paghededdu E po nai chi 'osatrus 'oleis, si dd'oleis ponni cun d'una cosa prus alligra, podeis mancai fai una cosa diaici, su bruginu chi abarrat craru e. E custa giacchettedda chi bieis est de una specie de celestinu turchese color acqua, insomma, abarrat allegru meda. E castiai, si ddu fatzu biri in pitzus, castiai cumenti po nai nci escit. Ndi 'ogu sa màniga, eccu. Aici certu risultat prus sportiveddu cumenti tipu de de modu di 'estiri, poita custu giubbottu diaici a nosu si fait parri prus sportivas, però castiai s'arrubiu innoi nci 'escit, chi portaus is brugginus castiai cun su cotoni cun custa cun custa specie de giacchixedda a a ventu cumenti is brugginus andant benissimu e fintzas po is colloris seus a postu, seus trancuillus ca castiai andat benissimu acetotu poita certu mancai s'arrubiu cun su Cun custu celestinu abarrat unu paghededdu forte comente contrastu, però agade a intru nosu cun totu custas fresciureddas, ddi naru 'eu, chi portat apicada sa mallietta, ddi podeus torrai cali si siat colori e castiai cumenti cumenti ci 'escit e ci sta beni fintzas custa giachixedda. Bieis? Aici. Custu dipendit meda de is gustus cos e 'osatrus, custu tipu de abiamentu deu si dd'apu fatu, poita mancai no a totus ddi praxit de de tenni tropu cosa niedda apitzus e praxit prus, praxint prus is coloris crarus, delicaus, cumenti custu custu colori, custu celestinu o cumenti is bruginus. Poi chi seis una piciochedda, poita torru a nai, custa mallietedda, una mallietedda tipu custa, si podit portai de candu una tenit cuindixi annus o fintzas a prus de coranta, però dipendit sempri de cumenti dd'atonais e dd'abbinais, po nai custu, cun una giaca diaici e cun is brugins, est sa mallietedda aici cuncordada e atonada Andat mellus est u' abbigliamentu chi est prus po is prus giòvonas, po is piciocheddas e po is fèminas piticas ancora, insoma binti, binticinc'annus e podit andai beni e fintzas po chi una si 'olit bestiri u' pagheddeddu sportivedda o bivit in d'unu logu innui ddu at meda frius, bentu e diaici abarrat beni imbussada. Tandus, piciocas mias, po oi puru cun custa bella mallietedda deu apu acabau. Si salludu, si torru gràtzias de m'ai ascurtau e si 'ongiu apuntamentu a sa puntada chi 'enit. A si biri a totus!